Tere! Olen, nii nagu paljud teist, olen ka mina üles kasvanud ümbritsetuna tapeetidest. Minu vanavanemate ja vanemate kogu kodu, kõik ruumid, kaasaratud tualett, on tapetseeritud. Umbes 10 aastat tagasi tegid mu vanavanemad oma kodus remonti ja lasid kõik vanad tapeedid uute vastu vahetada. See tundub küll täiesti argise toiminguna, aga minu jaoks oli see pöördelise tähtsusega. Need tapeedid olid moodustanud tausta minu lapsepõlve fantaasiatele ja ühtäkki oli see tuntud ja turvaline keskkond kui minema pühitud. Nendel tapeetidel ei olnud küll mitte mingisugust kunsti või kultuuriväärtust, vaid neil oli minu jaoks suur ja oluline sentimentaalne väärtus. Nagu selge, räägin ma täna teile tapeetidest. Tapeet on üks materjal, mida on kasutatud juba üle 300 aasta interjööride värskendamiseks ja moodsamaks muutmiseks. Tapeet on materjal, mis katab praod, mustuse ja viited varasemale elule. Teismelisena unistasin ma sisearhitekti karjäärist, aga kuna mind juba siis huvitasid ajaloolised interjöörid, siis suunati mind õppima muinsuskaitset ja restaureerimist. Ja kuna minu esimene erialne praktika oli paperi restaureerimine, ja paperi puhul on tegemist ääretult huvitava ja mitmekülgse materjaliga, siis otsustasin sellega ka põhjalikumalt edasi tegeleda. Minus sai paperirestauraator. Paperirestauraatorid on sellised tegelased, kes keskenduvad kõik võimalike paperist objektide säilitamisele, olgu need siis ajaloolised dokumentid, fotod, kaardid, köited ja ka tapeedid. Kuid nagu öeldakse, siis vana armastus ei roostata ja see kehtis ka minu puhul. Seega tundsin ma ka paperirestauraatorina, et ma peaks tagasi pöörduma oma algse meelisteema ajalooliste interjööride juurde. Ja kui nüüd hästi mõelda, siis nende kahe valdkonna ajalooliste interjööride ja paperi restaureerimise puhul annabki paremat puutepunkti kui ajaloolised tapeedid. Minu esimene objekt, mida ma paperrestauraatorina või tapeedirestauraatorina läbi viisin, oli Burmani mõisa söögisali tapeetide restaureerimine. Ja Burmanis ootas mind kuskil 40 ruutmeetrit sellist vana ja tolvust paperit. Enamus sellest oli küll suhteliselt heas seisukorras, välja arvatud üks väike piirkond seinal, ja mille puhul oli muster muutunud peaaegu et loetamatuks, et kui te vaatate seda pilti siin, siis siin keskel on selline hajus laik. Ja kui ma seda laiku põhjalikumalt uurima asusin, siis selgus, et sellesse laiku on koondunud väga palju näpujälgi, mis on sügavale värvipinna sisse vajutatud. Ja enamus neist koondus siia inimese puusa kõrgusele. Ja peale seda, kui ma olin uurinud mõisa põhiplaani, selgus, et seda ruumi mõisa söögisaali oli varem köetud keldrist ja see rikutud sein oli korstna jala sein, mis tähendab seda, et tegemist oli olnud varem selle ruumi kõige soojama kohaga ja ilmselgelt viitasid need arvukad näpujäljed sellele, et keegi oli, ütleme, kuskil 100 aastat tagasi seda kohta väga kõrgelt hinnanud ja ennast vastu seina soojendamas käinud. Kui ma seal mõisa söögisaalis tööd tegin, siis sattus sinna palju huvilisi. Nii mõisa koolist, Burmanis on mõisa kool, kui ka väljaspoolt. Ja paljud neist olid ääretult nördinud, kui selgus, et seda koledat piirkonda oluliselt ilusamaks teha ei saagi. Samas jälle nende seisukoht muutus kardinaalselt, kui ma juhtisin nende tähelepanu nendele arvukatele näpujälgedele ja sellele, et kuskil 100 aastat tagasi oli keegi seda kohta väga kõrgelt hinnanud. Neil oli hakanud see tapeet midagi rääkima. Te kindlasti küsite seda, et milleks on üleüldse vaja tapeete uurida, see on ju pelgalt viimistlusmaterjal. Aga samas jälle, kui tapeedid on spetsialistile, on need ääretult huvitav informatsiooniallikas, mis viitab
tööstuse arengule, tapeedi paperi tootmisele, erinevatele maitseelistustele, sellele, millist materjali on siin kandis liikunud, et väga paljudele erinevatele ajaloaspektidele. Ja see materjal, mis kogutakse üldjuhul siseviimistlusuuringute jooksul, seda materjali saab kasutada näiteks muuseumides ajalooliste ruumide taasloomiseks või ka näiteks filmitööstuses. Kõigest silmatorkavam osa tapeedist on loomulikult muster. Sajandite jooksul on loodud sadu tuhandeid, kui mitte miljoneid mustreid. Samas on nende miljonite mustrite puhul kehtib teatud reeglipära. See tähendab seda, et kõikide tuntud ajaloostiilide puhul on neile omane ornamendi keel ja moodsaks peetud värvitoonid, mille alusel on tapeedi ajaloolastel võimalik muster paigutada umbes kümnendi täpsusega ajalooskaalale. Selleks nii-öelda tapeedi mustrite dateerimiseks on ajaloolastel abiks kõik võimalikud raamatud, kogud, näiteks ka see Saksa tapeedimuuseum, mida Elo just mainis, ja ka kõhutunne. Et annakski siin kohal teile võimaluse kehastuda tapeedi ekspertideks, et kahjuks meil väga palju aega ei ole, et kõik võimalikest raamatutest läbi pureda, aga kasutagem siis oma kõhutunnet. Et palun tõstke oma käsi, kes arvab, et selle sinise tapeedi puhul on tegemist vanema tapeediga. Nii, mõned käed on. Enamus ütleb aga ei. Just, et enamusel on õigus, et selle rohelise tapeedi puhul just on tegemist vanema tapeediga. See pärineb 1850. aastatest. Ja selle sinise tapeedi puhul on tegemist tapeediga, mis pärineb 1920. Seega on tegemist siis Eesti esimese vabariigi aegse mustriga. Ja nende kahe tapeedimustri vanuse vahe on kuskil 70 aastat. Samas selle, kui tapeedist on säilinud ime pisikene tükk, siis mustri tundmisest ei ole eriti palju abi, siis tulevad mängu kõik võimalikud teadmised, pigmentide kasutusest, trükitehnikatest ja ka paperi valmistamise eripäradest. Nimelt, kuni näiteks on üks oluline aspekt tapeedi puhul see, et kuni 1830. Aastate lõpuni moodustati tapeedi rullid või siis paanid eraldi olevates poognatest, mis oma vahel servapidi kokku kleebiti. Ja põhjus sellele on see, et kuni tolle ajani, kuni 1830. Aastate lõpuni, ei olnud paperit võimalik toota veel ühtse rullina. Seega kui teile kunagi satub näppu selline tapeedipaan, mis ongi moodustatud eraldi olevates poognates, siis te teate, et tegemist on väga vana objektiga. Eesti ajalooliste hoonete ruumikujunduses on tapeet olnud lahutamatu osa, et eriti just meie laiuskraadi külma ja niisked kliimat silmas pidades on tapeet olnud ka isolatsiooniks ja kaitseks kliima eest. Nimelt võrreldes krohvi ja värviga loob tapeet tunduvalt õdusama ja soojama keskkonna. Samas leidub ka erandeid, nii nagu kõikides valdkondades. Nimelt ei tapetseeritud pidulike ruume, kus tihti viibis palju inimesi, kes võisid oma tegevusega seinakatteid kahjustada. Näiteks võisid tantsivad paarid palju tolmu üles keerutada ja tolm kogunes tapeedile. Ja tollal oli väga keeruline neid kalleid seinakatteid neid kahjustamata puhastada. Seega oli ka tapetseerimata jätmine pragmaatiline kaalutlus. Tapeedi toon on olnud oluline tööriist, millega on näiteks ruumis eksponeeritavate kunstiteoste eripära paremile esile tuua. Näiteks soovitati 19. Sajandil marmorist, hõpedast ja graniidist tehtud objektide paremaks esile toomiseks, nende omaduste paremaks esile toomiseks kasutada just tumesinist.
maastikumaalide ja graafika paremaks eksponeerimiseks siis vastavalt kas kollast või halli tapeeti. Seega, kui me tänapäeval leiame mingisuguse killukese mingit teatud tooni tapeedist, siis me võime selle põhjal eeldada, millist osa majaomaniku kunstikogost on selles ruumis eksponeeritud. Väga ettevaatlik peab olema näiteks magamistubadesse tapeedi valimisega, sest et me oleme kindlasti kõik märganud hästi kummalisi ja kohati ka groteskseid kas grimasse või figuure tapeedi või kardinate mustris. Ja selliseid optilisi illusioone, mida tegelikult selles mustris ei olegi, aga see on see illusioon, mida meie enda silm tekitab. Ja nii nagu te siin selle tapeedi puhul märkate, siis mina isiklikult näen siin kahte silmapaari, ma ei tea, kuidas teil on. Et selliste häirivate mustrite kasutamine ei ole olnud soovitatav magamistubades, sest et inimene ei pruugi sellises ruumis hästi magada. 19. sajandil kiire tööstusarenguga tekis võrdlemisi suur uusrikaste kiht. Ja need uusrikad soovisid luua endale keskkonda, mis rõhutaks nende rikkust, head maitset ja ka väärikat perekonna ajalugu, kuigi selleks võis tihti ainestud see nappida. Tolla ajal kasutati ruumikujunduses sellist teatud printsiipi, mida kutsuti targavaliku printsiibiks. Tähendab seda, et iga ruum võis olla dekoreeritud erinevas stiilis ja stiilivalik sõltus selle ruumi kasutusest, otstarbest. Ja nõutud või vajaliku miljöö loomiseks andis tapeet peaaegu, et lõputuid võimalusi. Mindi ka nii kaugele, et hakati ajaloostiile liigitama mehelikeks ja naiselikeks stiilideks. See tähendab seda, et oli tapeediga võimalik luua ka nii nimetatud naiselike ja mehelike ruume. Et siin kohal kaks näidet Eesti ajaloolistest interjöörides, mõlemad pärinevad need Alatskivilossist, kõik teavad, kus on Alatskiviloss Peipsi lähedal. Ja siin on kaks ruumi, mis on dekoreeritud vastavalt targavaliku printsiibile. Nimelt on vasakpoolne foto kujutab siis sellist nii-öelda naiseliku neurokoko stiilis kujundatud salongi ja teine on siis sellises maskuliinses neorenessaans stiilis esivanemate galerii. Et kui me räägime naiselikest ruumidest, siis üldjuhul olid need kas privaatses kasutuseks või siis väikese seltskonna võõrustamiseks mõeldud toad. Ja üldjuhul kasutati sellistes ruumides heledates toonides suhteliselt hõreda mustriga tapeete. Eriti eksklusiivsetes ruumides kohtas selliseid Hiinast importitud käsitsi maalitud tapeete, mida nimetatakse ka spetsialistide seas lihtsalt Hiina tapeetideks. Ja üldjuhul, kuna tegemist oli väga kallid seinakatetega, siis seostatakse neid tihti tähtsa sündmusega hoone või selle elanike ajaloos. Näiteks antud juhul on siin pildi peal näha üks Austria-Ungari piiri peal olev palee Esterhazy, mille üks ruumidest on kujundatud just Hiina tapeetidega. Ja ajaloolased seostavad seda käis Rinna Maria Therese külaskäiguga perekond Esterhazy juures. Mehelikeks on peetud kõik võimalike ruume, mis on seotud kas meelelahutuse või suurema hulga külaliste vastuvõtmisega, nagu näiteks söögitoad, suitsutoad, kabinetid ja ka raamatukogu, millest kolm on olnud ideaalsed näiteks äriläbirääkimiste pidamiseks. Ja üldjuhul on selliste ruumide kaunistamiseks kasutatud kas gooti, renessaans või siis idamaade stiilidest inspireeritud tapeete, mis peaksid selle ruumi maskuliinsust veelgi rõhutama. Ja üks selline tapeeditüüp, mida tihti maskuliinsetes ruumides kohtas, on panoraamtapeet. Panoraamtapeeti võib tänapäeval pidada nii-öelda tapeedimaailma Lamborghiniks.
see tähendab seda , et kas seda tapeeti tuli ette tellida ja selle valmimiseni võis kuluda kuni 2 aastat . Et panoraamtapeedi puhul on tegemist seinakattega , mis on suureformaadilise seinakattega , sellise suureformaadilise piltjutustusega , mille suurus annab võimaluse kujutada kõikvõimalikke erinevaid teemasid , alustades siis Rooma mütoloogiast ja lõpetades eksootiliste loodusvaadetega , nagu antud pildil näha on . Ja loomulikult on sellised tapeedid mõeldud just eelkõige oma rikkusega eputamiseks . aga kokkuvõtteks võib öelda seda , et kodu kujundamisel reedab inimene oma maitse-eelistused , oma rahalised võimalused ja tihti ka oma mõttemaailma , et neile , kes tapeete lugeda oskavad , võivad tapeedid rääkida kõige kummalisemaid lugusid möödunud aegadest ja inimestest . nii et mõelge täna sellele , et kui mina teile külla tuleksin , siis mida teie tapeedid mulle teist rääkida võivad ? Aitäh!